mengambok yo dia. Tak doh. Kalau dah doh buat nak kopi je dia. Gue surang. Tak nyo mengambok yo apa nama mengambok leh. Ya kan dah dia patah lah balian dah. Ya apa mana kan dah dia minta HP baru lo dah balian. Baru-baru apa? Baru-baru second. Yo kan baru pokoknya dia tuh. Mana yo? Tu apa gini nanti kanan ada dia leh. Oh enggak. Jadi mencari alasan dek dia alasan dek. Dia berkanda yo. Adik-adik onde adik manga adik mangambok juwo dari pagi buto hingga sanjo rayo mungko adik masam ka masam sajo udah onde udah lima adik indak ka mangambok lah 3 bulan den naik dek bakanda sampai kini alun jua dibalikan onde adik apa bananan adik minta mangko adik marabo ka marabo sajo. Dek lantaran piti bananan indah ado udah bajanji kapatang kopas panen lado kiro haragonyo murah pulo basa baadi basa basayang kok lai basa ba pasti udah balikan. Adik-adik onde adik manga adik mangambok juwo dari pagi buto hingga sanjo rayo mungko adik masam ka masam sajo. Udah onde udah lima adik indak ka mangambok lah 3 bulan den naik dek bakanda sampai kini alun jua dibalikan. Onde adik apa bananan adik minta mangko adik marabo ka marabo sajo. Sampai kini indah ada bukti.
nan indah ado. Udah bajanji kapatang ko pas panen lado. Kiro haragonyo murah pulo. Basa baadi, basa basayang. Kok lai basa ba, pasti udah balikan. Ida, Apa yo lai dia? adik tak jadi makan tak onda vario dah. Deh, yo mana tuh dia tak jadi? Iyo dah. Unde alhamdulillah lah dia kalau betu. Tu apa kan dak dia lai? Adik ni hendak je saja dah. Deh, selesai.